obat batuk pilek ini tuh enak pol guys. Di Palembang asap tuh lagi parah banget. Jadi radang tenggorokan batuk pilek itu tuh kayak udah makanan sehari-hari. Ini tuh seger banget, terus kalau diminum langsung plong di tenggorokan. Bahan utamanya adalah buah pir. Buah pirnya dicuci dulu, kalau udah dicuci boleh dikupas. Terus abis itu dipotong-potong memanjang kayak gini guys. Jangan lupa dibuang bijinya, terus ini kita rebus jahe sama kayu manis. Sambil nunggu airnya mendidih, ini aku mau tancepin cengkeh ke pirnya. Nah, kalau udah mendidih kayak gini, kita sisihin dulu kayu manisnya, terus kita masukin pirnya guys. Lanjut, ini direbus kurang lebih 10 menit aja. Kalau udah kayak gini, langsung aja kita matiin, terus kita angkat, dan ini kita tunggu sampai dingin ya guys. Nah, kalau udah dingin, boleh ditambahin 2 sendok makan madu. Ini bisa langsung dikonsumsi. Rutinin 2-3 hari, insya Allah sembuh guys batuknya.